أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'auhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihum fiha 'adzabun alim. Surat Al-Ahqaf ayat ke-24. Diriwayatkan hadis oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari bahwa Nabi SAW kata Aisyah, "Idza asafatir rih," apabila bertiup angin kencang, beliau mengucapkan, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih." Beliau mengucapkan, "Ya Allah, sesungguhnya aku as'aluka, aku memohon kepadamu khairaha, kebaikan daripada angin yang bertiup ini, wa khaira ma fiha, dan kebaikan apa yang ada pada angin ini, wa khaira ma ursilat bih, dan kebaikan untuk apa angin ini diutus, dikirim. Dan aku mohon perlindungan kepadamu, ya Allah, daripada keburukan kejelekannya angin ini, wa syarri ma fiha, keburukan dan kejelekan apa yang terdapat pada angin ini, wa syarri ma ursilat bih, keburukan dan kejelekan untuk apa angin ini dikirim, diutus. Kata Aisyah selanjutnya, qalat wa idza takhayyalatis sama', apabila langit itu telah mulai hitam, mendung, gelap, taghayyara launuh, nampak perubahan pada kulit Rasulullah itu, terutama pada wajah beliau, dan beliau itu kharaja wa dakhala, keluar masuk, masuk keluar, aqbala wa adbara, ke depan dan ke belakang. Ada nampak kegelisahan pada diri beliau. Fa idza matarat, apabila hujan turun, surya anhu, nampak wajah beliau kembali cerah. Kata Aisyah, fa'araftu dzalika fi wajhi, kegembiraan itu, kecerahan beliau itu nampak bagiku pada wajah beliau. Kata beliau, fasa'altuhu, aku bertanya kepada Rasulullah. Jawaban Rasulullah, la'allahu ya Aisyah, boleh jadi mana tahu cuaca seperti ini, angin bertiup kencang, langit hitam gelap, sebagaimana nanti ucapan kaum Ad, itu ketika falamma ra'auhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, tatkala mendung, awan tebal itu mengarah kepada lembah mereka, mereka bersorak gembira
Kata mereka, hada aridum muntirina. Ini awan gelap ini mengandung hujan yang akan menurunkan hujan ke negeri kita. Karena negeri mereka sudah lama kemarau. Bal huwa masta'jaltum bi. Rupanya itu bukan awan tebal yang ditiup angin berupa rahmat. Tapi itulah yang mereka minta segerakan turun itu azab. Rihun, angin kencang, fiha. Angin itu membawa azabun alim. Azab sangat pedih. Itulah yang menyebabkan wajah Rasulullah SAW itu ketika angin kencang, ketika langit gelap, nampak kegelisahan pada diri dan sikap beliau, dan juga nampak pada wajah dan kulit beliau. Kecemasan beliau, ketakutan beliau, jangan-jangan ini anginkah atau awan tebalkah yang disangka orang itu mengandung kebajikan, rahmat kiranya membawa petaka. Semalam angin kencang di negeri kita. Lama juga. Sehingga mengakibatkan lampu padam sebentar. Rasa-rasa akan diangkatnya rumah. Kecuali bagi orang yang tidur nyenyak. Lama bertiup, kencang. Sudah lama angin tidak seperti itu, menakutkan. Apalagi kalau yang namanya azab, biasanya turun di tengah malam, mendekati subuh. Malamnya mendekati subuh. Yang namanya azab itu turunkan 3 keadaan saja. Ketika orang lagi nyenyak tidur, ketika pagi-pagi hari orang bersiap-siap dengan sibuknya, dan ketika saat kailulah, di saat siang hari, saat-saat orang istirahat siang, waktu zuhur ke bawah, itu azab turun. Semalam angin menakutkan. Bagi orang terbangun, tidak tidur, itu gelisah. Saya termasuk orang yang resah dan gelisah. Apakah sudah wajar kita ditimpa azab atau belum? Selalu berputar-putar di benak. Kita teringat doa ini. Kita baca. Dan pagi ini, itu pula yang kita sampaikan doa ini. Itu doa ketika angin bertiup kencang. Kalau angin kan ada saja setiap hari. Tanpa angin, tanpa udara kita tidak bisa bernapas. Tapi ketika angin bertiup kencang. Yang pendeknya ada, yang panjangnya ada. Yang pendeknya, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Itu yang pendeknya. Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku as'aluka, aku memohon kepadamu, ya Allah, khairaha, kebaikan angin yang bertiup ini. Wa a'udzubika min syarriha, dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada keburukan, kejelekan angin bertiup ini. Itu yang pendeknya. Bagi siapa yang suka simpel, tidak ingin panjang-panjang, sama dengan berdagang ini, modal sekecil-kecilnya, laba sebesar-besarnya. Beramal sedikit, masuk surga setinggi-tingginya. Barangkali kok prinsip itu yang dibaca, sehingga dia suka membaca doa yang pendek-pendek, beribadah pendek-pendek, ringkas-ringkas. Malas dia yang panjang-panjang, yang banyak-banyak. Silakanlah, yang penting jangan lupa berdoa. Angin itu kan terbagi dua. Tapi pada dasarnya dulu jelas. Yang pertama ketika angin bertiup, yang tidak boleh adalah mencela angin. La tasubbu rih. Kamu jangan mencela, mencaci, memaki angin. Sebab ketika itu kita berarti mencaci, mencela Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan dia yang mengirim angin.
mengutus angin, memerintahkan angin bertiup. Angin tidak akan bertiup kalau tidak diperintah. Itu angin jangan dicela. Dia hanyalah makhluk yang ditugaskan. Namanya ma'murah. Bukan ma'mur, ma'murah. Angin itu hanyalah yang diperintah untuk bertiup. Rahmat. Tapi ada kalanya angin itu al-azab. Ta'ti bil azab. Datang membawa azab. Bagi orang kafir, bagi orang sombong, bagi orang daka azab. Tapi bagi orang mukmin adalah rahmat. Angin bertiup itu bagi orang mukmin berahmat kedua-duanya. Apakah angin yang memang mengandung nikmat atau azab? Azab itu ditujukan bukan kepada orang mukmin, kepada orang saleh. Tidak. Bukankah Nabi Hud diselamatkan dari angin? Beliau diselamatkan dengan pengikut-pengikut beliau. Tapi umat beliau yang bangkang, yang neraka, itulah yang ditimpa oleh azab. Angin azab inilah yang sangat ditakuti. Ini kata Rasulullah, ta'awazubillah. Mintalah rahmatnya dan mohonlah perlindungan daripada Allah. Min syariha, dari kejelekan, keburukan atau petaka yang dibawa oleh angin. Tadi doa yang panjang kan sudah kita baca. Wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada keburukan, kejelekan angin yang bertiup ini. Tuh. Wa syarri ma fiha, dan keburukan, kejelekan yang terdapat pada angin itu sendiri. Wasyarri ma ursilat bih, dan keburukan, kejelekan untuk apa angin itu diperintah. Angin itu kan ma'murah, ya diperintah. Untuk apa dia diperintah? Ada kalanya angin itu diperintah untuk membawa rahmat. Itu mengarak awan, mengawinkan tumbuh-tumbuhan, busyra baina yadi, pendahulu daripada turunnya hujan. Tapi ada kalanya angin itu membawa petaka, membawa azab. Dijelaskan bahwa segala sesuatunya ada ukurannya, ada mikialnya. Segala sesuatu ada ukurannya, ada kadarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Angin pun diperintah oleh Allah, hujan pun turun, ada pula standar dan ada pula ukurannya. Maka hujan turun adalah sesuai dengan kadar dan ukuran yang Allah perintah untuk turun. Begitu juga angin bertiup, ada pula ukurannya, ada pula kadarnya. Berapa lama dia bertiup, berapa kencang dia bertiup. Kecuali angin dan hujan yang menimpa kaum Nabi Nuh, angin, hujan, dan yang menimpa kaum Ad. Kalau hujan yang menimpa kaum Nabi Nuh, itu hujan yang telah melewati batas ukuran dan kadar. Sehingga dikatakan taghal ma. Air ketika itu sudah melampaui dan melampaui batasan-batasan segala sesuatunya. Dengan bukit-bukit dan segala macam ketinggian ditelannya. Namanya taghal ma. Itulah hujan air yang sudah di luar kadar yang ditentukan. Namanya hujan atau air yang membawa petaka. Dan begitu juga
angin. Angin yang bertiup, angin kencang. Ada batasnya, ada ukurannya, ada kadarnya. Kecuali angin yang menimpa kaum Ad. Di mana melampaui ukurannya? Satu dulu. Pertama, angin itu bertiup sebagaimana dalam surat Al-Haqqah. Angin itu bertiup atau diperintahkan bertiup, tidak henti-hentinya. Sab'a layalin wa thamaniyata ayyam. 7 malam, 8 hari. Sifatnya husuman. Husuman itu adalah berturut-turut, berulang-ulang, tiada henti, bergelombang-gelombang. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman. Surat Al-Haqqah itu. Al-Haqqah, Mal-Haqqah, dan seterusnya. Angin seperti itu sudah melewati batasan kadar daripada angin biasa. Kalau topan-topan tornado yang terjadi di Amerika, badai-badai, dibanding dengan yang menimpa kaum Ad, kadarnya tidak berapa lah. Karena itu sifatnya tidak berhari-hari. Ini sifatnya apa namanya? Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir. Husuman berturut-turut, silih berganti, tiada henti. Bergelombang-gelombang. Husuman. Kalau mustamir, terus. Ini sifatnya begitu ya. Dalam surat apa? Surat Al-Qamar. Inna arsalna alaihim rihan fi yawmin nahsin mustamir. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqair. Itu angin. Sifat angin yang menimpa kaum Ad itu, di samping lamanya melewati batas, 7 malam 8 hari. Angin itu disebut juga nanti dengan anginnya angin atiyah. Atiyah. Wa amma adun fa'uhliku birihin sarsarin atiyah. Angin sarsar. Sarsar itu angin dingin. Kalau atiyah, kita lihat dalam kitab tafsir dan kitab bahasa atiyah itu, tiupannya sudah melewati batas. Kemudian dinginnya juga sudah melampaui batas. Bernama atiyah. Tiupannya melampaui batas daripada yang biasa. Berarti itu adalah badai yang terkuat. Dinginnya juga melampaui batas. Namanya atiyah. Sarsarin atiyah. Sehingga mengakibatkan tudammiru kulla syai'. Surat Al-Ahqaf itu. Surat Al-Ahqaf surat ke-46. Ayat 24-25. Dikatakan di situ, rihum fiha adabun alim tudammiru kulla syai'. Angin badai yang melewati batas ukuran, membawa dan mengandung azab yang sangat pedih. Tudammiru kulla syai', yang dia itu menghancur, meluluh lantakkan kulla syai', segala sesuatunya. Tudammir, menghancurkan, meluluh lantakkan, membinasakan segala sesuatunya.
bi amri rabbiha. Garis bawahnya nih, saya ingin garis bawah ini. Surat Al-Ahqaf, surat ke-46, ayat 25-nya, bi amri rabbiha, bi amri rabbiha. Amar. Angin seperti itu bertiup, tiada henti. 7 malam 8 hari. Dinginnya, kekencangannya, menghancurkan, melulantakkan salah satu, itu bi amri rabbiha. Atas perintah. Atas amar daripada Rabbnya. Alam ini kan mempunyai Rabb. Sekarang kita ini seakan-akan alam ini tidak punya Rabb bagi kita. Tidak punya Rabb, tidak punya pengatur. Seakan-akan alam ini tidak ada yang mengendalikannya, tidak ada yang mengurusnya. Tidak ada yang memerintahnya. Tidak ada penguasanya, sehingga kita seenak saja di alam ini, termasuk Indonesia. Jangan lupa kita, alam ini punya Rabb. Namanya Rabbul Alamin, Rabbus Samawati, dan Rabbul Arsy. Rabbu kulli syai', Rabbu kulli syai'. Dialah Rabbnya segala sesuatu. Angin itu ada pula Rabbnya, sama Rabbul Alamin dia. Dia tidak bertiup. Dia tidak akan membawa petaka bencana. Begitu saja, kecuali atas bi amri rabbiha. Atas perintah Rabbnya. Fa asbahu la yura, maka menjadilah negeri mereka, perkampungan mereka, tidak dapat dilihat lagi kecuali bekas-bekas masakinuhum illa masakinuhum. Kecuali yang nampak bekas-bekas tempat tinggal mereka saja yang ada di situ. Ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir dalam ayat yang lain. Seakan-akan tunggul-tunggul korma yang telah kosong batang kormanya, melompong, tumbang dengan akar-akarnya. Ka'annahum a'jazu nakhlin tanzi'un nasa, ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Inilah dia angin rih. Jadi rih itu dua. Ada yang membawa rahmat, ada yang membawa azab. Kalau riyah, rahmat. Kan rih dan riyah. Saya baca dan saya pahami, kalau rih, dua kemungkinan. Rih, ra, ya, dan ha. Rih, dua kemungkinan. Azab dan rahmat, rahmat dan azab. Kalau riyah, rahmat. Angin yang seperti ini, namanya angin yang akan bertiup di hari-hari naas namanya. Naas itu kan bahasa Arab. Fi ayamin nahisat. Atau disebutkan fi yaumin nahas. Nahas, kalau kita sial. Karena siapa yang ditimpa, dihantam oleh angin seperti ini, oh sudah. Habislah mereka. Seperti karamim. Seperti jerami. Ma tadharu min syai'id atat alaihi illa ja'alathu karamim. Surat Az-Zariyat. Apapun yang dilewati oleh angin itu seperti jerami-jerami. Angin seperti inilah yang ditakuti oleh Rasulullah. Sehingga ketika beliau melihat badai, angin, langit kelam, wajah beliau itu sebagaimana yang disampaikan dalam tadi kita baca hadisnya. Taghayyara launuhu. Berubah warna beliau. Di sana ada ketakutan, di sana ada kekhawatiran, di sana ada kecemasan. Karena beliau Rasulullah. Beliau tahu betul apa yang menimpa umat terdahulu. Taghayyur, berubah warna beliau. Apalagi wajah beliau. Nampak dengan kegelisahan beliau itu, beliau
masuk, keluar, ke depan, ke belakang. Resah sekali beliau. Sampai-sampai Aisyah berkata, ya Rasulullah, apa yang terjadi? Ada apa Rasulullah? Nah, keluar kata-kata beliau. Siapa yang akan menjamin kita angin ini? Jangan-jangan perubahan cuaca seperti ini, angin kencang seperti ini, langit kelam seperti ini, jangan-jangan seperti yang diduga oleh kaum Ad. Tatkala langitlah mulai gelap, angin meniupnya mengarah ke lembah mereka berada, mereka kira itu angin dan awan yang mengandung hujan yang akan menyirami tanah mereka yang sudah lama tandus. Dulu daerah Yaman Al-Ahqaf itu terkenal dengan suburnya dalam sejarah. Berdasarkan foto satelit, Bukit Al-Ahqaf itu, bukit pasir itu dulu adalah bukit gunung-gunung menghijau. Wallahu a'lam, tapi berdasarkan foto satelit. Nah, kaum Ad diutuslah Nabi kepada mereka. Nabi Hud. Ini yang terjadi. Jadi, karena Rasulullah itu mengerti dan memahami ini berdasarkan wahyu, beliau nampak perubahan dalam sikap beliau, wajah beliau. Ketika turun hujan, nampak ada sesuatu yang lepas. Ada sesuatu yang lapang dalam jiwa. Kata Aisyah, aku lihat seperti itu, fa'araftu dzalika fi wajhihi. Tanda Rasulullah sudah mulai lapang, hilang kegelisahan beliau, nampak wajah beliau cerah. Tadi gelisah luar biasa. Adakah kita yang gelisah, yang takut, yang khawatir ketika angin bertiup? Ini tergantung kitanya. Ada yang maundeh, ada yang mencapak atau mengeluh, ada yang protes. Sebenarnya segala sesuatu yang terjadi itu mengingatkan kita kepada Rabbul Alamin itu. Menurut saya itu makanya segala ada peristiwa, segala ada kejadian, ada saja zikir dan doanya untuk mengingatkan kita kepada Dia. Dan itu termasuk pengertian umum ayat. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban. Tegak duduk berdiri. Dalam situasi apapun, kondisi apapun yang terjadi, yang berlaku, fenomena apapun kata orang, semuanya mengingatkan kita kepada Dia. Kepada Dia yang mengatur alam ini. Dia penguasanya, Dia pengendalinya, Dia pemerintahnya, Dia raja di rajanya. Dia yang memberi izin dan restu, termasuk corona ini. Sebagian orang barangkali seakan-akan tak bertuhan negeri ini. Sehingga ketakutan orang kepada corona melebihi takut kepada pemilik izin terjadinya corona. Saya tidak meremehkan corona. Tidak. Takutlah kita dengan corona. Kan musibah. Kan wabah. Tapi jangan sampai hilang pula keyakinan kita kepada yang di atas, yang berkuasa itu. Apalagi sekarang ada isu-isu akan dilonggarkan PSBB itu. Ada pula istilah baru sekarang dibiarkan. Supaya manusia itu terpapar semuanya, mana yang kebal bertahan, mana yang tidak tumbang. Kan begitu intinya. Entah ya, entah tidak, kalau itu terjadi, masing-masing kita harus waspada. Allahumma inni wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika au utala min tahti. Kan mohon pemelihara. Kan dialah yang hafiz dan hafiz. Hafiz, hafiz. Dia pemeliharanya. Wala ya'udu hifzuhuma. Tidak berat baginya memelihara. Dia hafiz kulli syai'. Dia yang menjaga sesuatu. Pagi-pagi sekali Rasulullah sudah mengajarkan kita doa ini. Minta afiat, minta selamat itu. Allahumma inni as'alukal afiyah. Ya Allah, aku memohon kepadamu afiat. Apa afiat? Keselamatan, keterhindaran, keterjauhan, ketersingkiran daripada marah bahaya. Daripada kejelekan, keburukan, penyakit dan penderitaan. Baik yang menimpa jasmani ataupun yang menimpa
sisi rohani kita. Itu afiat. Pahamilah doa itu. Di doa itu juga tercantum, Ihfazni, pelihara aku ya Allah. Lalu apa lagi doa yang ada Nabi? Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was-sami'ul alim. Apalagi pagi hari, kul wallah, kul anzirab falak, kul anzirab binas. Pagi hari, pagi-pagi. Apalagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia akan dipelihara daripada biang kerok kejahatan syaitan. Sore hari dia jadi lagi, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Mau berangkat ke rumah dia jadi lagi bismillahirrahmanirrahim. Kan dipelihara orang itu. Maka andaikan terjadi ini wabah corona, dibuka lagi lockdownnya, dibiarkan kita ini bersosialisasi lagi, bersama-sama lagi, itu uji tahan saja. Tapi ingat, kadang-kadang bersuolo pepatah orang Minang, berpantang mati sebelum aja sampai. Umpamanya tua, kalau apa je tua. Belum akan mati seorang sebelum aja sampai. Cuma jangan cari mati. Beraninya jangan berani babi. Kalau pesawat berani babi, jangan ilmu koncek jad. Segalanya berperhitungannya lah. Tahu duri yang akan mencucuk, dahan yang akan mengimpuk. Nah, itu hati-hati. Cuman jangan sampai lupa kita yang memelihara menjaga itu yang di atas. Jangan ketakutan kita kepada wabah ini mengalahkan keyakinan kita kepada yang di atas. Jangan ilmu itu mengalahkan iman. Sekarang kadang-kadang kekuatan iman kalah dengan kekuatan ilmu. Itu sisi pandang saya. Setuju tidak setuju terserahlah. Itu sisi pandang saya, pemahaman saya terhadap ayat-ayat dan hadis-hadis serta uraian-uraian yang saya baca dan saya pelajari. Maka berkala lagi kita dengan memohon kepada Allah Rabbul Alamin. Angin itu kan ada Rabbnya. Hujan ada Rabbnya. Kan? Virus ini ada pula Rabbnya. Dia tidak akan bergerak. Ma asaba min musibah illa biznillah. Jelas itu. Surat Taghabun ayat 11. Ma asaba, tidak satu pun, kalau tidak satu pun, semiang pun jadilah, tidak akan menimpa sesuatu illa biznillah, kecuali atas izinnya. Kepada si pemilik izin itulah kita berpasrah diri, berdoa, memohon perlindungan. Di samping kita berusaha waspada menjaga diri. Ya, termasuk angin semalam. Barangkali tidak semua kita yang tahu semalam angin betapa hebat kencangnya. Karena ada orang kalau sudah tidur itu memang sudah tidak tahu lagi. Tapi bagi orang yang tak bisa tidur itu merasakan sekali menakutkan semalam. Saya termasuk orang yang payah tidur. Lalu subuh tadi teringatlah. Ini sajalah jadi judul kaji kita pagi hari ini. Semoga ada faedah dan manfaatnya untuk kita semua. Diakhiri dengan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.